Titiang teman wantah kanang kayangan. Rama kanidan keningan. Lomakan sida pawe pasung kerta wara nugraha. Wapat sida manungsa surya karya. Nurunatan sengsara manusa yadnya maka penelasan ida. Wah, wiwaka tanan wane. Lomakan sida sira paduka Betara pawe kasung kerta wara nugraha. Jogdog yatur kanang pejangkepan ida. Sobakannya. Dadi piratu pinten gati kurang kaladila. Suana mijil sira Sang Hyang Suniantara kadi gelap tumrasah tumrasih ring praja mandala. Wadian kumentan kang pretiwi tali. Mademahan apah bayu teja kaselitang teranggana kedening surya candra. Rerap sekala yang ane ngapura mana. Wastu ya paripurna. Sira Sang Hyang Asta Dasa Parwa kadi sampun jangkep ri pamilet. Bhagawan Kresna Dewi Puyana kadi sira Bhagawan Walmiki Pusi Wanaga Jaya Kesuma. Swabakaya. Caritanan apa mawak semangkin? Nurunatan sing salapan sira. Manawaten kanang penawa diraja. Ri satya kala sira penawa kang kira-kira kanang suraja karya. Dwadia. Dwadia kumijil sirang sira. Yang Maha Muni sira yang Narada maka penelasan ida. Wapanana maka warah sira Sang Hyang Surya. Nikanang Surya Candra. Wapan sira Diah Suryawati. Kemudian kapulayu sama puyaya teka. Metemahan pramet putus dari atur kanangka. Dwadia pamandung sirang sira Siah Suryawati. Yati kalimitanian sira. Sang Hyang Narada temedun marwat di kanang penawa diraja. Kuaken wirawan sirang sira. Sri Naranata Nalindra Dharma Wangsa maka penelasan ida. Watekane sira. Suara kanene cara ketawanin wang sira kaka kapu yuga pepana. Suara kanene.